Nintawa yankhani mwatsatanetsatane ndipo muli ndine yankho seunda koma poyamba na mitu yake. Komiti yaikulu ya chipani cha UTM ikambirana ndi akuluakulu a chipanichi za ganizo lochoka mu mgwirizano wa tonse. Nkhani yoletsa anthu ena kupikisana nawo m'maudindo mchipani cha MCP ilombwalo kumapeto a mwezi uno. Nkhani zina kafukufuku kusonyeza kuti ana 34 mwa 100 aliwonse mdziko muno ndi onyenchera. Tili ndi izi komanso nkhani zina zambiri tikhalire limodzi. Pomwe komiti yaikulu ya chipani cha UTM ikuyembekezeka kukumana kuti ikambirane zokhuza mgwirizano wake ndi chipani cha Malawi Congress ndi zipani zina. Mkumano ukudza akuluakulu ena mchipanichi atalengeza kuti chipanichi chatuluka mu mgwirizanowu. Mercy Matonga ali ndi nkhani yonse. Poyankhula ndi Times, oyankhulira chipani cha UTM a Felix Njawala anauza Times kuti komiti yaikulu ya chipanichi ikumana lachisanu mu mzinda wa Lilongwe ndipo wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi akuyembekezeka kuti adzatenga nawo mbali pa mkumanowu. Akuyenera ndithu kuti abwera chifukwa anadziwitsidwa komanso sitinandira uthenga uliwonse kuti mwina asafika. Koma mwina poti ndi ofesi yotanganidwa kapena akhali kutchito zina ndikhulupirira kuti mwina ayankhulana ndi Secretary General kuti ngati pali kusintha kwina kulikonse. Koma oyankhulira mu ofesi ya wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino Apitirani Phiri sanapezeke kuti athirirepo ndimanga ngati Ausi adzapezeke pa mkumanowu. Koma malingana ndi programu yochokera ku ofesi ya mtsogoleri wa dziko lino, Ausi akuyembekezeka kukakhala nawo pa zochitika zomwe mtsogoleri wa dziko lino wakonza mu mzinda wa Zomba kuyambira 9 koloko mmawa lachisanu. Oweruza milandu kubwalo lalikulu la milandu a Howard Pemba wasankha pa 31 mwezi uno ngati tsiku lomwe bwalo lizamve mlandu okhuza chipani cha Malawi Congress ndi membala wake a Ed Banda. Abanda adalingira chipanichi kubwalo la milandu potsutsana ndi lamulo loletsa anthu ena kupikisana nawo pa chisankho chosankha atsogoleri a chipanichi. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. Mwazina Abanda kubwalo la milandu akutsutsana ndi komiti yaikulu ya chipani cha Malawi Congress kuti ilibe mphamvu yopanga yokha chiganizochi. Malinga ndi Abanda chiganizochi chidayenera kupangidwa ndi nthumwi zonse ku msonkhano waukulu wa chipanichi. Abanda akufuna kupikisana nawo pa mpando wa wachiwiri wa mkulu ona za miyoyo ya anthu mchipani cha MCP ndipo ati akhala mchipanichi kuchokera tsiku lomwe wadabadwa mchaka cha 1964. Chipani cha Malawi Congress kudzera mu komiti yake yaikulu ya NEC adagwirizana kuti onse omwe sadathe zaka ziwiri mchipanichi komanso omwe sadakhaleko pa udindo ena uliwonse mchipanichi sakuloledwa kukapikisana nawo pa chisankho chosankha atsogoleri a chipanichi chomwe chikuyembekezeka kuchitika pa 8 mwezi wa mawa. Owayimira Abanda komanso chipani cha MCP lachinayi adakumana kubwalo la milandu komwe abwalo anena kuti amva nkhani pa 31 July chaka chino. Owayimira pa mlandu Abanda Akhumbo Soko ati mbali zonse pa nkhani agwirizana kuti pakumvedwa kwa nkhani sipayitanidwa mboni zoti zizayankhulepo pa nkhani. Tinapita ku court ndio kabisa kuti tenda bwanji tsogolo so court likamva kuchokera kwa mbali zonse ziwiri linapereka chigamulo chonena kuti pakhale timati ma statement of agreed facts. So ngati kuti gwirizane fundo za zimene zinachitika ndi fundo zo tinagwirizana zimene zinachitikira kuti chipani chinapanga chiganizo chonena kuti amene mchipani musanakhalemo kwa zaka zosapitira ziwiri komanso anakhalapo ndi udindo sangathe kupikisana nawo pa udindo nalonso wa National Executive Committee. So pachifukwa choti tagwirizana kale za zimenezi ndoti tinagwirizananso kuti sipafunika kuti pakhale mboni kuti mboni khoti lilandire mboni. Malo mwake imene chitike chonena kuti tipereka zikalata zathu zotithandizira pa mlandu ife komanso MCP tikapereka ndikuti tikapita ku court pa 31 July 2024 nthawi ya 2 o'clock masana kuti court likamveno kuchokera kwa ife ndi kwa MCP. Umu ndi momwe akuyankhulira loya oyimira chipani cha MCP Abisoni Chitukula. Kwaukulu kuti tikamve kuti kodi tsiku limene mlandu udzamvedwe zidayenda motani and titapita
nakuzoterajati kuti ngati malawyers panali zili zathu zimene timakambirana ndipo tikamalizitsa zonse tipititsa kuwaloko chimene timatchula kuti agreed order kuti akhota akapange ndozi. ganizo loletsa ena kupikisana nawo m'maudindo a chipani cha MCP lidadzetsa kugawanikana pomwe ena akugwirizana nalo ganizoli ndipo ena sakugwirizana nalo. kafukufuku kusonyeza kuti anu 34 mwa 100 aliwonse mdziko muno ndonyenchera. Izi ndi malinga nduna zamoyo. Wachiwiri kwa mkulu woyang'anira zakadyedwe kabwino kunthu nawo akondwani mpeni wawawa ayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe pomwe bungwe la German Development Agency GIZ limaphunzitsa anthu zokhuza kadyedwe kabwino. Brenda Kayo ali ndi zambiri mu ripoti ili lomwe awerenga malinga chiyenda. Ampeni uwawa anati ndizofunika kuti amalawi achilimike pa nkhani zakadyedwe kabwino komanso kumadya zakudya zamagulu makamaka zakudya za nyama. Kuti tithane ndi vuto limeneli tikulimbikitsa anthu kuti azidya zakudya zakasintha-sintha komanso kuti azikhala aukhondo chifukwa ndi gawo lalikulu ngati tikudya zakudya zolongosoka koma ngati palibe ukhondo tipeza kuti chakudya chija sichigwira ntchito yoyenera mthupi mwathu. Ndiye tikulimbikitsa anthu kuti tiyeni tidye zakudya zakasintha-sintha zosiyanasiyana zamagulose asanu ndi limodzi komanso tilimbikitse ukhondo. Ndipo mtsogoleri oona zakadyedwe kabwino ku bungwe la GIZ Martina Kress anati ana ambiri mdziko muno sakwaniritsa kudya zakudya zamagulu zomwe zimapangitsa kuti adzinyentchera. Kotero iwo analimbikitsa amayi mdziko muno kuti adziwapatsa ana awo zakudya zamagulu makamaka zakudya za nyama. Ndipo polankhulapo yemwe amaona nkhani zakadyedwe kabwino komanso za matenda HIV ku khonsolo la Dedza Alote Makina anati nkofunika kulimbikitsa ntchito yomemeza anthu komanso kuphunzitsa anthu nkhani zakadyedwe kabwino. Kadyedwe kake ndikonena kuti azidya mulingo woyenera. Ndizoona ndikunena kuti tikadya kwambiri zimene zizikuzotipasa mavuto azaumoyo komano utenga woyenera ndi owauza anthu kunena kuti chakudya cha gulu la za nyama ndi chofunikira kwambiri chifukwa pa magulu 6 azakudya tinawo ku Malawi kuno gulu limodzi nda za nyama. Ndiye tikamapereka utenga ngati atolangani tiye ndipereke utenga woyenera chakudya cha nyama kapena gulu la za nyama azidya komano pa mulingo woyenera. Unduna wa zaumoyo walengezanso kuti ukuchita kafukufuku kuti udziwe ana omwe akukhudzidwa ndi kunyentchera mchaka chino. Anthu ochita malonda m'misika mchigawo chakummawa apempha mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti awathandize kupeza ngongole zotukulira malonda awo omwe adagwa chifukwa cha mavuto osiyanasiyana kuphatikizapo ng'amba. Ochita malonda awo ayankhula izi ku nyumba ya boma ya Chikokobe boma la Mangochi pa mkumano omwe anayitanitsa ochita malonda osachepera 300 kuti amve mavuto amene akumana nawo. Malinga ndi wapampando wa ochita malonda awo ochokera ku Luonde Daniel Bandawe ambiri mwa iwo akulakalaka atapeza ngongole kuti malonda awo apite patsogolo. Ndipo mawu awo Achakwera atakudziwa kuti chuma cha dziko lino chitha kukwera mosavuta ochita malonda ang'onoang'ono atamachita bwino pa malonda awo. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Michael Usi walonjeza ochita malonda kuti boma liwonetsetsa kuti aliyense apeze mwayi wa ngongole zimene boma likupereka kwa anthu. Ausi apereka lonjezoli atayendera ena mwa ochita malonda ang'onoang'ono mu mzinda wa Blantyre. Isaac Salima awafotokoza. Ausi adayamba ulendo wawo popita ku msika wa Bangwe. Iwo adalowa mkati mwa msikamo kumene adayecheza ndi kugulitsa malonda komanso kudzionera okha malonda amene anthu ambiri kuderali akumachita. Kenako iwo adayankhula ndi anthu pamalowa asadapitirire ku msika wa Chiromoni komanso Nthukwa mtownship ya Chiromoni kumenenso adachita chimozimozi kenako nkuyankhulanso ndi anthu. Ausi kenako masana ake adapitanso ku msika wa Chilimba kumene adalinso ndi ntchito ngati yomweyi yoyendera msika komanso kuyankhula kwa anthu. M'malo onsewa Ausi amalimbikitsa anthuwa kuti boma liwonetsetsa kuti liwathandize ndi ngongole ndi cholinga chakuti atukule bizinesi zawo. Iwowo adapemphanso anthuwa kuti aonetsetse kuti akatenga ngongolezi adzibweza. Ausi adalimbikitsanso anthuwa kuti
adzizilimbikira pamoyo uno kuti adzizidalira pawokha ndi kuti andale asamatengerepo mwayi pa umphawi wawo nkumawagwiritsa ntchito pa zifukwa zosakhala bwino ponena kuti wodya zake alibe mulandu. Ausi adati ulendowu udali ofunikira kwambiri. Mavenda ambiri amachoka kwawo ndikubwera pansika alibe chochita kudikirira kuti kena kache kawapeza, ndiye ena andale amabwera kuwagwiritsa ntchito pa zinthu zolakwika. Ndiye ndimati lero tili ndi mphamvu atinyamata, mawa ni kuja tikalankalamba sitingapange zimene tikuchita lero ndi tsiku limene mungathe kukonza tsogolo lanu. Limene malankhula mje kuti a president Dr. Lazarus Makati Chakwera anandiuza kuti pita ukaone mene tingathandizire. Ndiye ndalama tili nazo kuti mavendors iwo alandire azipanga ndalama, komanso kuti pamene atenga ngongoleyo azibwezera. Ausi adafika mu mzinda wa Blantyre lachiwiri lapitalo ndipo kuyambirapo akhala kumagwira ntchito zina za boma pamene adakali mchigawo chakumwerachi. Nthambi yakafukufuku ya National Statistical Office NSO yomwe ikuchita kafukufuku wa zaumoyo yati ntchitidwe ofalitsa nkhani zabodza umabwezeretsa mbuyo ntchito za kafukufuku. Kafukufukuyu yemwe mchingerezi yakumutcha Malawi Demographic Health Survey anayamba mwezi wa Mei, ndipo cholinga chake ndikufuna kudziwa kuti dziko la Malawi likuchita motani pa nkhani ya zaumoyo. Feston Malekezo ali ndi ripoti. Komishona wa nthambi ya NSO Shelton Kanyanda anayankhula izi kumzuzu kumwe amayendera ntchito yotolera uthenga okhuza zaumoyo kunchenga utuwa kumzuzu. Akanyanda anati ntchito iyi yasala 30% kuti ite, ndipo anati ali ndi chiyembekezo kuti kufika mwezi wa August ikhale itatha. Zikhulupiriro nde sizimalepheradi makamaka pa nkhani imene yoti tikutenga magazi. So tisanayambe interview, tisanayambe kuwafunsa mafunso timakambira. Tikakambira akavomereza mpaka pamene no interview imachitika. Ndiye tikakambira ambiri apeza kuti akuvomera. Kafukufukuyu akutolera uthenga okhuzana ndi uchembere wabwino, ubereki, kadyedwe kabwino, nkhanza pakati pa abambo komanso amayi, komanso matenda a HIV and AIDS. Zotsatira zoyamba za kafukufukuyu zikuyembekezereka kutuluka chaka chino. Mawu ake mkulu za mapulani ku konsolo ya mzinda wa Mzuzu Afilmon Maseko anapempha anthu mzindawu kuti apereke uthenga woyenera pomwe afunsidwa popeza kuti uthengawo udzathandizira makonsolo kukonza ndondomeko zabwino zowakomera iwo. Zimene angafune kuti awapatse mafunso amene angafunse mayankho apereke mwaufulu wawo, ndipo mayankho awo akasungidwa bwinobwino opanda kugwiritsidwaso ntchito ina iliyonse. Kupatulapo kudziwa za umoyo wa anthu mdziko muno, kafukufukuyu akuonanso ngati Malawi akudya zakudya zimene zili ndi michere yoyenerera komanso madzi abwino. Kafukufukuyu amayenera kuti azichitika nzaka zisanu zilizonse, koma uyu anachedwa kamba ka mavuto ena, ndipo kafukufuku omaliza wangati uyu anachitika mchaka cha 2016. Tipitiriza pasirani nkhanize mkata. Welcome to Premier Beta. You have tried the race, now play the best. Win big with Navigator. Watch your payout soar higher and higher. That cash out before your winnings fly away. Join the fun now at Premier Beta. Beta with the best. Wawa pili. Wawa mwene. Amwe, muoneka udandaula. Bwanji weni. Mwene, sabatalata ndinapita kukatenga ndalama pa ATM. Nditapanga dongosolo lonse lotenga ndalama pa ATM. Zinaonetsa kuti ndalama zachoka kwa akaunti yanga. Komano pa ATM sizinatulutsa. Ndiye ndinapita kukapereka dandaulo ku banki. Komano mpaka napano sakundipasa chithandizo. Ndiye m'bale wanu netu ndalama ndiye yandivuta. Maluza kundimenya osati masewera. Ndese ndikuziwa kuti ndipange bwanji. M'bale wanga. Ndithu m'bale wanga ndiye kudandaula konseko. Koma chimwene, kodi sukuziwa kuti uli ndi ufulu wakadandaula ku banki yaikulu mdziko muno yotchedwa Reserve Bank of Malawi. Ngati sunathandizidwe kapena ngati sunakhutitsidwe ndi thandizo limene walandira kuchoka ku bungwe limene umapanga nalo zachuma, monga usunga ndi kubwerekesa ndalama ngati mabanki, mabungwe ang'onoang'ono obwerekesa ndalama, masako, a insurance, a pensioni, ogulisa masheya, komanso makampani olandira ndi kutumiza ndalama kupyolera palamya. Ndiye tandifotokozeni kuti zimakhala bwanji dongosolo lake. Chimene ndikuwuzeni choyambirira umayenera ukapereke dandaulo lako
ku bungwe limene umagwira nalo ntchito la za ndalamalo. Ngati iwe sukuti lako linachitika ku banki, ndikuti dandaulo lako lipita ku nthambi imene imaona za anthu odandaula ku bankiko. Apo ayi munthu akuwayimbira foni ndipo akuthandizani. Ngati simunakhutitsidwebe ndi thandizo lomwe mwalandira ku bungwelo, kadandauleni ku banki yayikulu mdziko muno, Reserve Bank, poyimba foni mwaulere pa nambala ya TNM komanso Airtel ku 459 kapena kutumiza uthenga ku complaints-handling@rbm.mw. dziwani kuti ndi ufulu wanu kudandaula. HRC likufuna ndalama zokwana 18 billion kwacha kuti liyendetsere ndondomeko yomwe yakhazikitsa kuchokera chaka chino mpaka 2028. Mwazina ndondomeko iyi ikufuna kulimbikitsa ufulu wachibadwidwe, migwirizano ndi magulu ena, komanso kuonetsetsa kuti bungweli likuchilimika pa nkhani zofufuza za ufulu wa anthu. Kathe Maulidi ali ndi ripoti. polankhula momwe amakhazikitsa ndondomekoyi wapampando wa bungwe lomenyera ufulu a Malawi la Malawi Human Rights Commission achikondi chichozi adati ngakhale ndondomekoyi ikufunika ndalama zochuluka chomwechi, bungweli silipatsidwa ndalama zochuluka kuchoka mu ndondomeko ya chuma cha dziko. Mu ndondomeko ya chuma ya chaka cha 2024 mpaka 2025 imalinga ndi chichozi, bungweli lidapempha ndalama zokwana 3 billion kwacha, koma lidapatsidwa ndalama zokwana 2 billion kwacha. Achichozi ati ndalama zina zosakwanira polingalira kafukufuku ochuluka yemwe bungweli limayenera kuchita. Ifeyo ngati commission tifunika ndalama zopitira 18 billion kwacha kuti tikwanitse ntchito imeneyi, ngakhale kuti panopa tikale mchaka cha 2024 choyambira cha strategic plan, koma ndalama zimene tikulandira ndi zochepera ndi 35%, zimene zikuonesa kuti ndizovuta kuti tingakwanitse mandate yathuyo ngati kaperekedwe ka ndalama kuchoka kuboma katapitirire kukhala amene zikukhalira panopo. Poyankhulapo pa nkhani yokhudza vuto la ndalama, wapampando wa komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona za malamulo apita dimba ati vutoli ndi lalikulu ndipo silidakhudze bungwe lokhali komanso mabungwe ena aboma. Mabungwe aboma samalandira ndalama zokwanira kuchokera ku boma chifukwa tika economy kathu ndikakang'ono, ndi mutati muone budget yathu ndalama zambiri timakhalira kubereka kunja komanso kubereka momuno mdziko momuno, kutanthauza kuti ndalama ndi zosakwanira yayi. Bungwe la pa dziko lonse lapansi loona zachitukuko la UNDP ndi lomwe lathandizira bungwe la Malawi Human Rights Commission kukhazikitsa ndondomekoyi. Mkulu wa bungweli kuno ku Malawi, Azha Malik, ati ndondomekoyi sikungoonetsa njira yokha yomwe bungweli likuyenera kutsatira, koma ithandiziranso kukonza ntchito za Malawi Human Rights Commission. Nkhani mwengo lipeza umene komiti yaikulu ya chipani cha UTM yakanika kuchita zokambirana zake pa nkhani yokhudza tsogolo lake ndi boma la mgwirizano wa zipani la tonse. Komiti iyi imayenera kukumana lero mu mzinda wa Lilongwe, koma mlembi wamkulu wa chipani cha UTM Patricia Kariati wauza Times kuti zokambiranazi zalephereka kamba kuti maloya a chipanichi atangaonika ndi ntchito zina. Akariati ati msonkhanowo uchitika sabata yamawa. Bungwe la Malawi Human Rights Commission MHRC makamaka bungwe la Eskom lataya ndalama zokwana 59.6 billion kwacha pofika mwezi wa March chaka chino, pamene chaka chatha linapeza phindu la ndalama zokwana 10.3 billion kwacha. Mkulu wa Eskom akakwamba kumwenda wayankhula izi mu mzinda wa Lilongwe atakaonekera ku komiti ya ku nyumba ya malamulo yoona zachuma. Wezi Gausi ali ndi ripoti. Bungwe la Eskom lati pali zifukwa zambiri zimene zadzetsa kutaya ndalamazi. Mwazina kumwenda ati bungwe lawo lidataya ndalama zokwana 83 billion kwacha kamba kakugwa kwa ndalama ya kwacha mdziko muno. Kwambira 2018 kufika 2021 Eskom simapanga phindu, koma 2022 23 24 ndakhala kupanga phindu. 24 chinavuta kwambiri ndi devaluation ya kwacha. Tikachosapo devaluation ifoti ndi ma business awiri, ndi ya fiber ndi ya Eskom ya magesi.
ndiye kufaiba kuli ngongole ya $121 million imeneyo ndi inatipangisa kuti tikhale ndi loss yayikulu ya exchange loss ya 80 billion. poyankhulapo pa nkhaniyi wachiwiri kwa pampando wa komitiyi a Ismail Nkumba anali odabwa kuti kampaniyi sikupanga phindu. Iwo adati izi ndizomvetsa chisoni chifukwa anthu ambiri mdziko muno akufuna magetsi. Tagwirizana kuti makampani amene apite pasogolo akuyenera kuti mitengo yawo yomwe agulisira magesi ikuyenera kukwera. Komano ife kukhala kuti a parliament tifuna tionesesa kuti mitengo imene isanakwere atifotokozere kwenikweni kuti sizapereka chipinjo kwa Malawi. Pakadali pano bungwe la Eskom lati kulipira mabilu ake mu ndalama zakunja ndi zomwe zikupangitsa kwambiri kuti bungweli lisamapeze phindu. Nkhani zathu ndi zomwezi koma tisanasiyane na insomero yake. Komiti yaikulu ya chipani cha UTM yakanika kuchita zokambirana zakhuza tsogolo la chipanichi mu mgwirizano wa tonse. Nkhani yoletsa anthu ena kupikisana nawo maudindo mchipani cha MCP ilowa m'bwalo kumapeto a mwezi uno. Nkhani zina kafukufuku kusonyeza kuti ana 34 mwa 100 aliwonse mdziko muno ndi onyenchera. Nali ndine Yankhoseunda. Malawi National Examinations Board, Maneb